Né beluung ragané idup di Bali, makané orang agama Hindu, agama itu apa? Agama, agam, agama membuat, memproses manusia agar menjadi lebih baik. Putih sing, abu-abu. Oh, ternyata benar, Lir. Inggih. Cintanya dia membutakan mataku. Di mana wanita dilecehkan, di sanalah kehancuran akan datang. Wéh, ci jelema langah, yén ci dadi pragina sing dadi nyatuang pipis. Sama. Sama sing kén. Sama sekali sama apa? Lim, prangas, prangas, nyangdut cor. Siapa sebenarnya masalah tidak pernah boleh? Ci petang ci memékén jelema bangka bé mani. Tinggi. Eh, ci gumi Payangan né, gumi sugih né. Gumi serem raga unduk. Maksud ci né? Busan di tongos mapayas tu atau jelema ngamah jelema. Wéh, ci jelema soléh, ci dija ngapain jelema ngamah jelema? Busan, bosekan kan ci, Lir. Apané amahé? Boong né? Sing. Batis né? Sing. Mun apané? Tangkah né. Wéh, nak jenik caplok. Adah! Wéh, ci jelema soléh kena menyonyoin dadané. Nak menyonyo to. Nak menyonyo, bungut ci jelema ngamah jelema. Yén tawang kita kan milunin to. Nih, jelema soléh sini. Hobi. Hobi nyen. Caplok nyonyo. Eh, ngomong nyonyo, atau jorok, ah, jijik. Wéh, ané orang nyonyo nyén. Ciu. Adi jang orang sini. Dini né tawang ci calonarang setiap anu. Ulang tahun Ida Betara. Sijeg. Sijeg. Happy New Year. Ulang tahun topi. Wéh. Yén Ida Sesuunan, Ida Betara sing ada Happy New Year, sing ada ulang tahun. Siapa aja Betara? Betara engkén? Betara tepuk. Jelema soléh né. Hei, ci dadi pragina jelema soléh, sing ngelah étika ci. Mula sembarang ya, Mai. Nyén? Sibuk étika. Étika sopan santun. Betul, man, sing sopan ya. Eh, ci jelema lengeh, busan liu suri liu negak di tongos mapayas tawang ci. Ada jero mangku lewat. Sugra pragina nggih, nggih. Mangkin nika jadi kageran ten bin jebos, ilang mangku ditu. Oh, bin ajak no biin ku ibu-ibu. Jero pragina sampun paling wedang dan bin jebos ilang ibu itu. Ada ané paling perag. Jero pragina mangkin nika mulai teka jero mangku ané si muka to. Jero pragina mangkin sampun galah mulai ampun. Sing mang ngidih kopi. Cang mang. Cing nyén mang. Nyén kadén besantet kalau buduh kopi ya. Buduh. Maksudnya kopi buduh engkén. Nyem. Wéh! Ci bebedak boléng ci wéh. Aduh liak no. Tuh, nasen siampu. Cék soléh-soléh isin bumi jani kayang utang misi lampu. Bocang dadinya, he. Mun yén cing nyah sih kan. Tenang sih. Oleh nah. Jelema soléh betawang awak ngayah di payangan di jero. Cing udiang di muka jang song jit. Ampun kelawang déréng di Betara medal, Bu. Menang-menang dulu. Jang song jit. Eh, apa tuh? Baci sing nawang. Apa? Bas keliwat bagus jang sujén kan tuun sujénan perut kan. Bungut si sujénan perut. Ah, tadi raga jadi mang ngatur ya. Wih, penyano luar biasa. Mau bayar nih, ngayah sing. Man samas. Wéh, ci jelema langah, yén ci dadi pragina sing dadi nyatuang pipis. Samas. Sama engkén. Sama sekali sama napa. Wuh. Ci jelema soléh, ci. Dadi sing ngitung pipis. Ngitungan sesari sing dadi pipis dadi yén cang dadi pragina sing pis tunas cang. Apa? Pejati tunas. Loh. Pupur dadi pejati yang ngenli. Eh, yén ci dadi pragina, apa bin ané madan ngiring taksu? Pejati tunas, misi pis bolong limang kéténg. Pis bolong limang kéténg isin pejati. Apa fungsi pis bolong itu? Anggon neteh pis 1 juta pang sing makeber. Dadi sing nak ngitung pis 1 juta, kata do benyong ngitungan. Menying ngitungan. Bang panitia. Benyong nunas. Ilmu soléh si sekel nih. Akhirnya aku man kesempatan ngatur ayo. Demen cang sak awe ongken. Ceno di depan. Ané cén. Nih, ceno. Ané meteng kuluk tuh. Baju putih nih. Sing baju putih. Nih, ci buta, ci. Adah, ci bengkong ci. Tok, buah bu. Putih. Adah, ci bengkong ci. Putih sing abu-abu. Oh, ternyata benar, Lir. Inggih. Cintanya dia membutakan mataku. Uyang-uyang mati sebenarnya. Wéh! Cék cang apa ci sing bener mau betul sini? Batis uyang-uyangan aja mau kongsoléh ci. Membatis sesimplukan. Iya, ané masker nih. Oh. Gitu. Polisi. Polisi nih? Polos dan seksi. Iya, nah, nih, nih. Ané ngaba apa nih, mesti kautan. Cetok, Bu. Cetok, eh? Cewek montok. Iya, ini lantas itu nak lingsir, ané makamen putih nih. Ana bébék di alun-alun. Artinya? Nyonyo lepek glayun-glayun. Wéh! Ci satuan ci uling tuni sing ada bener. Nyonyo kata-kata satuan ci. Hobi. Dah. Yén ci ngalih calon kurenan, hati-hati. Alih uli segi bibit bébét bobot. Nak luh cén dadi juang, nak luh cén sing dadi juang. Encang nu kéngkén dadi juang. Yén ngalih ci nak luh ané demen baju selem, da juangé. Dadi sing dadi. Jelema komal. Yén baju barak. Da juangé. Dadi sing. Demen memedih to. Yén baju putih. Da juangé. Dadi sing. Kedewan-dewan demen medih mangku kerauhan to hobiné to. Ané kéngkén sing dadi juang. Ngalih calon kurenan, ngalih ané luh ané sing demen mabaju. Wih, wih, jorok ya, wih, jijik. Bijané. Yén cang sing nu kéto alih cang. Engkén alih ci? Ané nyak. Nah, nah, nah. Ané nyak, Bo. Jika berarti kan kita modelnya sama-sama cinta. Cang ajak gék to, pada-pada demen. Pada-pada demen. Ah, demen ciné modelnya kéngkén? Cang demen jak ragan, ragan demen jak anak lén. Ragan mulai ya. Bungut ci sama-sama cinta. Kan pada-pada demen to. Yén ci itu tidak boleh melecehkan seorang perempuan. Di mana wanita dilecehkan, di sanalah kehancuran akan datang. Contohnya. Yé. Makanya ibu, apa madan ibu? I B U. I. Inuh. Ada. Awak ci. I. Inuh. Ada. Insan. B. Budi. U. Utama. Jiwamu terbentuk dari air susu ibumu, kasih sayangmu terbentuk dari kasih sayang ibumu. Hormatilah wahai engkau para ibu. Wah, ci. Makanya ci sing dadi melecehkan seorang perempuan. Makanya pura ibu ada. Pura bapak sing ada. Ibu jari ada. Bapak juari liu. Kéto dadi kéto. Di Jawa ibu kita Kartini. Sing ada bapak kita Kartono. Di Mahabharata, Dewi Drupadi lalu ngajak 100 Kurawa, apa yang terjadi? Apa yang terjadi? Perang saudara yang namanya Perang Bratayuda. Di mana wanita dilecehkan, di sanalah kehancuran akan datang. Kenapa saat Wéh! Kenapa saat Drupadi lalu ngajak 100 Kurawa kain sing telah-telah? Karena Dewi Drupadi malanganan kain di toko Nyoman. Wéh, jelema soléh di Drupadi malanganan kain. Kéto mirip, Bo. Bungut kéto mirip, makané belum raga hidup di Bali, makané orang agama Hindu, agama itu apa? Agama, agam, agama membuat, memproses manusia agar menjadi lebih baik. Dija ci, jero mangku sulinge kéto dini, kadén ci ngomong sastra dini. Ih, apa masalahné? Yén seken ci pepek yén sastra. Hah? Kenapa ada barong? Ya. Tuh si tawang ci, pasti lah ati ngayah di payangan. Benar. Barong. Barong. Bang dan rong. Bang artinya merah, rong artinya ruang atau tempat. Bas ruwet ngerti to. Mana kira di Bali ada barong? Karena ada nak ngaé. Jelema orang ci, orang sini. Jelema bener pang pat, bawa vaksin. Pang pat. Yang pertama? Sinovac. Ané kedua? Sinovac. Ané ketiga? Booster. Ané keempat? Rabies. Ya. Bener sing nyegot kan. Awak-awak sih satu. Makanya itu, Bu, ruang tempat. Kenapa Rangda to nyelik matané? Titiang apa Rangda ngidem? Sing. Kenapa Rangda to nyelik? To anggo pertiwimo, iraga ka pura to sing dadi ndedet kurenan pisaga. Bin ruwet sajan to, Puk. Nah, kemudian Rangda nelik. Karena lakarné kayu, ikan sing kijap ya. Aduh.